Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, hari ini kami main tenda-tenda-tendaan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys. Karena subscribe itu gratis. Tunggu ada sandal, Mas Ines bantu dulu ke sini guys. Tolong. Siapa yang ngomong-ngomong dia dapat jebak. Kan baru mau hilang udah kena jebakan. Ini ada rumah. Ini ada rumah. Aduh, Ika, iya, Ika, jangan jadi. Masuk kaldus Sanji pak.
Nanti ada bilang lampu ting tong gitu. Tutup kak. Tutup. Ada. Bagus tutup ya. Ya. Enak di dalam tuh deh. Enak. Goblok. TikTok gitu ada bilang. Belum tutup. Ting tong, ting tong. Ada sakit nih. Masukin bayi-bayi itu kak. Yang pertama, yang kedua bentar. Kena impi boneka itu nanti. Ini untuk boneka aja. Udah deh kita pulang aja. Oh, ada untuk kita untuk main-main sama. Tunggu kasih dulu. Ini adanya lu dek. Ini ada seperti itu harus ada tuan. Kayak main ketrain. Ya biasa ya. Bantu. Baik satu lagi nya. Tangannya udah aku pasang kan. Apalagi sih kebacukan ini buat anak yuk yang paling ucap. Tunggu, adik pegang ini kak buat tangganya lu. Buat pegang deh. Kak pegang. Dah masukin bonekanya deh. Kan jadi tinggi kalau ada tangganya. Mbak angkat kakinya ya. Dua kaki satu. Tambah. Anotanya tuh kita baca. Cara jadi tinggi. Bacuin lah baik tua. Baik besar. Itu dia. Masih ada dalam tua. Astagfirullahaladzim. Tutup lagi. Kemarin main di luar. Gimana ya depan tenda aja. Yang mamanya nggak jalan. Ya nggak usah mamanya. Ini yang mamanya dalam ini aja lah. Mak mereka. Udah, tunggu lo. Ini kan pikir wah. Silakan kita. Enak. Buat nasi ya. Iya. Tunggu paling macam habis itu kita buat nasi nih. Ya. Bayi ini banyak kali. Ya, keren lah. Cuma malas pakai itu deh konser. Deh, bantu Bapak buatin tangganya nih. Ya tangganya kayak gitu kali. Tangganya buat. Gua ada pegang gitu loh kak, pasti tangannya